bueno. Más plano es. Muy bueno, qué buena cámara de arriba, me encantó. Además me encantó tu bailarín, muy bien Juan Pablo, siempre hiper, siempre concentradísimo atrás de tu bailarina. En un momento, Gastoncito, ¿te pasó que medio se te iba el peinadito y se te lo agarraste un touch? Ah, vos, nena, sí. ¿No? ¿Es así? ¿Te agarraste? ¿Te agarraste la...? Ah, está bien. No te estabas agarrando el coso, yo dije, pero bueno. Me gustó muchísimo, muy alegre, muy feliz, una coreografía así, como muy pueblo, muy popular, a uno le da ganas de salir a bailar. Algunas cositas te voy a bajar, Gastón, porque había movimientos repetidos. Hay esa que levanta la patita, la otra. Me gustaría que teniendo una bailarina como yo, sí, yo vi repetida, que levanta la pata y la pone de vuelta y la termina hacia abajo. Como el tiré. Pero lo hicimos una sola vez. Al principio sí, No, pero nada que ver el grupo. Bueno, a mí me dio para escucharme, no me hagan todo. No me, hello. Bueno, No, son dos cosas diferentes. sí, a mí, está bien, yo como no soy técnica, lo que veo son cosas... Yo te corrijo porque No, realmente... no me corrijas. Sí, bueno, yo te voy No, a... porque yo no estoy hablando de lo técnico, yo estoy hablando de lo Pero que no yo son los pasos recibo. iguales. Bueno, pero no son iguales. Bueno, entonces no te digo, no son iguales, pero me parecieron como repetidos. Me parecieron repetidos a mi ojo. Entonces en eso, bueno, nena, cortá medio mambo que quiero terminar. Bueno, pero Es decir, fíjate lo que es, porque entonces bueno, estás como jurado, tenés que saber las vos cosas que decís como como jurado. jurado no tengo por qué saber los pasos. Porque, a ver, voy a explicar... No veo. No, porque te voy a explicar, señor, si me permite de una vez por todas, explicar esto. Porque todo... A mí me habla. Yo me hablé. Ah, porque acá termino declarando en un juez. Ahora me queda, señor, a mí me dice, bueno, conductor. No dije nada, si no tenía el micro, porque está parado como un caballito. entonces vamos a Señor, explicar... usted. Sí. ¿Qué pasa? Señor, Nunca le dije no diga. señor, contestame, porque te veo la nuca y no sé si me estás mirando, por eso No te sé, pregunto. no, ¿qué dije? Si el Bueno, problema es ese. nada, te portaste muy bien. Lo que quiero hacer es un impasse para explicar algo, porque los participantes permanentemente nos preguntan qué visión tenemos, y cada uno tiene una visión diferente. Yo te voy a explicar una cosa, querida María Resto. Una historia de Querida cine. María Rito, yo tengo, a ver, yo sé muy bien lo que estoy haciendo, evidentemente vos jamás podés hacer lo que yo estoy haciendo y ni lo harás en tu vida. Así que no tenés ni noción de lo que clarificate lo que quieras. Queremos ponerlo, está todo bien. No, Pero yo estoy muy segura, mi amor, de lo que siento. Gastón, por favor, podés hablar, le puedes poner el micrófono a mi coach, que es el... Hablalo, sí, habla una vez, porque si no parezco una loca. Es que parece Creo que te vino mal la primera con Bachano, te vino mal, porque estoy diciendo, es igual, no es lo mismo. Igual, ponémoslo uno si querés, pero no es lo mismo, mi amor no sabe nada de baile. Si yo te puse a bailar, Si yo tengo que poner la nota, por lo que yo pongo la nota, que es el respeto a mí, te pongo un 1 ya. Ponémelo. Y si vamos a hablar de tus cosas, querida, de tu pasado, de la época de las militares, que hay problemas, mi amor, ¿tratamos de hablar de eso? ¿Qué es lo que te pasa? A ver, criticame con algún criterio alguna, no tenés criterio, mi amor, es lo mismo. Si me estuvieras confundido, te fuiste del tiempo, te lo respeto. Igual plantame el uno ya mismo, si querés me lo aguanto y lo vuelvo a traer ahí porque chupa un plim plim. Plim. Ahora sí que si querés pasar la... No sé si yo hablar, no sé qué hacer. Es una situación donde si digo por ahí, hablo, no digo nada. Votación de la señora Graciela Alfano. ¿El puntaje, Graciela? No anda el micrófono, chicos. Es simple, es gato. Cállese, metiche, no hable. Graciela, el puntaje para entonces, ¿qué le ponemos? No tiene presión por la última cirugía. Pero No se que diga tiene para problema. metiche, cállese la boca. Pero Graciela, tiene que poner el puntaje. Pero yo no puedo poner punta de a una persona que está en el estado, no está normal esta chica. Porque la que no está normal sos vos, yo te escuché lo que estabas peleando con Aníbal, me parece la que no está normal sos vos. Esto es un programa y Esto es un programa, por eso mismo yo opino. Porque vos te confundiste, bueno, no, está bien, no me gusta lo que me estás A mí me diciendo. parece que estás muy desubicada. Vos también estás muy desubicada en otras cosas, por ejemplo la flor que te pusiste en la cabeza. Si no te gusta, es que no te gusta, pero vos te estás Vos desubicando también con estás
cuento. Y Vos vos no me decís, entendés ni lo que yo estoy juzgando, por empezar. me Vos no te da la me cabeza. repitieron lo mismo, no, la que no le da la cabeza es a vos, mi amor. A vos no te da la cabeza. A vos no te da. A mí me da mucho y muy bien en mi vida. Por algo yo tengo No. marido a esta altura, miramos cómo estás, son. Bueno, te quiero ver dentro de 30 años. Me encantaría tener tu cuerpo y tu figura, pero espero no quedar tan embotoxada. Yo no te voy a ver muy Bueno, bien más dentro de allá 30 de la- años. No me vas a ver directamente porque capaz que ni vas a vivir. ¿Y quién sabe vos? Perdón, ¿por qué más? Bueno, todo puede ser, todo puede ser. Vamos a poner el contacto. Porque como el chinchón no me lo diga. No, que eso no lo ponga el resto y me voy al año que viene, a marzo. ¿Querés que empecemos nosotros? No, nada, nada. ¿Tenés que Yo, poner no, puntaje? es que no voy a poner puntaje, eso es una grosería total, no la voy a tolerar. No, pero sería lo que usted me diga. No, porque vos no dejás ni explicar y hablas pavadas, pero Vos también hablas pavada tantas veces, nena. Pecho para poder yo creo, sinceramente, al público le hablo que esta persona no está en su sano juicio. habla. Habría que hacerle un doping, un control doping. No hay problema, me lo hago. No hay ningún problema. Yo propongo un control antidoping, porque no tengo por qué tolerar eso. Entonces le doy a mi marido, mi amor. Dale acá. No, yo no tomé nada, digo, pero no quiero. Yo acá vengo a bailar y a ser juzgada como la gente. Bueno, vamos a hacer porque tenemos poco Vos tiempo. aceptás, perdón, si acepta este concurso y que acepta este jurado. Pero ¿por Que es contradictorio e incoherente, entonces no tengo por qué hablar con una incoherente. ¿Cuántas veces te has peleado con cientos de gays, mi amor? Y una vez que jamás te dije nada. Una vez que te opino, te ofendes. ¿Qué es lo que te ofende? Yo creo que estás muy acelerada, producto de cosas que tomás, Lo de los militares te estás molesta. totalmente fuera de lugar. Sí, mira No vos, voy a vos contestar estás nada de lo que totalmente estás fuera de diciendo. lugar. Y agarramos el programa. Vos estás ahora fuera de lugar y no tengo por qué poner una nota. Sí. Bueno, pero ahora sí hay que poner una nota, tenemos que poner una No, nota. señor.